gris, comme la couleur recouvrant le matin de janvier. Rouge, comme la couleur que la jeune femme porte dans son cœur. Elle est partie de chez elle. Elle a fui ce qui l'alourdissait, ce qu'elle ne comprenait plus. Elle a marché jusqu'à la gare, juste avant que son esprit freine l'élan de son corps, juste avant que ses os ne fondent sous les draps. Elle avait à chasser le brouillard épais logé sous sa peau, dans son cerveau. Mécaniquement, elle a acheté un billet, s'est dirigée vers le quai, puis elle est montée dans le train. Celui qu'elle prend dès que le désir d'échapper devient une nécessité. Elle a pensé, si un jour je ne prends plus le train, je mourrai. J'aimerais faire l'amour avec un train. J'aimerais faire l'amour avec ce train, entre Chartres et Montparnasse. Une fois assise à l'intérieur, elle a souhaité que le voyage ne cesse jamais, que chaque destination ne soit qu'un prétexte pour continuer plus fortement encore la course folle de son désir. Partir loin avec lui, faire l'amour avec lui, faire demi-tour, revenir à l'amour. S'allonger contre le moelleux de son corps, expérimenter les différents sièges, monter sur les tables, étreindre les rideaux, embrasser les néons, jouir de chaque poussée à grande vitesse, souffler aux arrêts, reprendre, faire taire la voix métallique des arrivées, celle qui injecte du réel dans le rêve, couvrir de buée chacune des fenêtres, s'accrocher à lui et en lui, n'être qu'une union dans le mouvement, un voyage traversant l'hiver et le temps, une rencontre entre la vitesse aveugle et la chaude torpeur, une danse entre une machine et un cœur. Peut-être qu'il n'y aurait même pas d'amour, qu'on ne pourrait pas dire « elle fait l'amour ». Alors elle ferait le désir, elle ferait la vie avec lui. Peut-être qu'il n'y aurait plus rien à faire, il y aurait à être. Elle ne ferait pas l'amour avec lui, elle serait l'amour avec lui. Ils seront l'amour ensemble. Le corps du train deviendrait fou, elle aussi. Ses mains s'useraient à force de caresser une surface lisse et glacée. Il la destituerait de ce qu'elle est, de sa lumière, de sa tendresse. Elle perdrait ce qu'elle a mis tant de temps à trouver, sa propre place. Il lui volerait sa peau vivante, elle s'oublierait, elle aurait mal, tandis qu'il resterait entier. Elle se demande comment le train pourrait la parcourir. Il ne pourrait pas la toucher, encore moins l'embrasser. Il ne pourrait que l'envelopper de vibrations, de sons et de mouvements, d'odeurs et de silence. Elle se demande si les rails supporteraient le poids de leurs étreintes, fausses et désespérées. Elle imagine des déraillements, des chocs, des incendies. Elle imagine qu'elle ne pourrait pas vivre définitivement en lui, prisonnière de son espace du dedans. Elle ne goûterait plus au monde extérieur. Elle ne sentirait plus la fraîcheur du vent sur ses joues. Elle oublierait les chairs du monde, leur beauté. Elle ne serait plus que l'intérieur d'un voyage et lui l'aventurier. Elle serait l'araignée et lui la toile. Elle serait une puissance condensée dans du vide,
elle ne serait plus paysage. Elle deviendrait dépendante du trajet des rails, de ses rails à lui, de sa folie à elle. Elle quitte alors le train pour rejoindre son amante la plus éternelle, fidèle et immortelle pour retrouver ses ancrages, ses quais de gare. Elle s'échappe pour aimer la boule lumineuse de Paris, ses labyrinthes de poussière dorée, ses détails fulgurants, ses dédales enivrants. Elle n'a plus de temps à perdre. Avec la capitale, elle n'est jamais déçue. Paris est sa boisson. Paris est son ivresse, à la mesure de ses attentes endolories. Voilà déjà 7 ans qu'elle fait l'amour avec la ville, régulièrement. Paris la comble, la nourrit, l'apaise. Elle n'est pas dupe. Elle sait que dans 5 ans, elle désirera New York. Et dans 10 ans, elle couchera avec Bombay. Elle en rit, se raisonne. Elle ne veut pas s'épuiser à aimer l'impalpable. Elle n'a que son regard à donner au corps des villes et une mortalité. Elle a aussi conscience que la nuit, l'éclairage des villes devient artificiel et que seule la lumière de son cœur peut l'aider à traverser la nuit. Elle décide de redescendre sur terre, de regagner le corps d'un être vivant, le corps d'une femme, là où les limites n'existent plus, où seuls les peaux sont des seuils. Elle veut retrouver l'enlacement des lumières véritables, les voyages nus, les partages heureux, hors de tout fantasme. Plus de digression, plus de perversion. Elle ouvre la porte des saveurs, des désirs sans impasse. Elle pense à la jeune femme qui lui a déjà pris la main, délicatement, un après-midi de décembre. Sa respiration s'était coupée tant la tendresse donnée avait été intense. Elle pense à elle, à son désir pour elle. Elle revit. Elle a hâte. Elle rêve encore. Elle imagine, elle l'espère. Elles se retrouveront. Elles se regarderont. Elles seront l'amour ensemble.